የት? የት? እኔ እንጃ። እኔ እንጃ። Yimi gaqaa Maxammad Axmad Jaysitaa, ta kimeexim Duuti Daqaaraay, ta bankee nammaayruhu Aydakaa kambi Aksuum qilalluh Asamraal jaami'ata lay inna xeena saayinsi kolleeji lay. Wo Aydakaa kanaka neeru faayta inna kaadu Cafarumma ta deru fatta duyye geyne tuddiq geynehi ah geera kaadu Aydakaa kana qinnoh nammal fiikee ta bankeeti Cafarumma ta loo taqqem faddinta. Alo kitaaba lelle utkubeenimi nammal fiikee tabanatta. Wo nammal fiikee taban iyyeeni sugenimmay hinna Itophiya wo saa'atuma haddol sotteemi sabbataha nammal fiikee tabanti fana durub timeetimteetik deesitta. Wo nammal fiikee taban keetili ummattaki carwallo takku aytahtani yala Cafar daylo is Cafarummatta issi daylo tet daylo tet lowsiisele adxu abeeni kenini tolu inki Cafarurru biyam diqsita yalla Cafarurru biyam diqsita Aydakaa kana tooh kinimi sabbata neh deexissa yenihi ta Aydakaa kan tonnal beeni. Asa kabak maaxisnih nan taamay, kaddam mici taamay, ahak duma theory haddol bartak sugne, away kaadu, wo lowo cimmisnak naharata, lowo ellabnu ayna baadolu, karta kala lammaytu tani, wo GPS ne, GPS wo ero elle taw cinnay, adda elle xultanna, ella baluggenna, karta kala lat maaxisne loga, kimal kaadu, gablaytu, wo gablaytu casbudday ayro laaftokol maaxisne, ana mayruhu karta kala lat. Asaku arkana leh yammari Cafarra kaakayala, qilalluh baritto budal kemmana bala. Hinna kaadu taama haro xal kaddan kemmana bala. Erkana leh yammari nigari lani waanna. Inkinna nanu cellisnahay. Wo nekkalih mari erkana leh yammaraha le xaddaba daata ken daata loonu barittu carwa ken bixissaana ken faddimayan xarra arah ken aban. Cafarray annah tamma blak wadirra catemi sabbataha. Qilalluh hawa inkin uma meesin budat erkana le numma yani hir. Yaas mannu nanu erkana le numma adxuku yaa cureeni. Tohma faddinti alla kinni. Sehda yaa erkana leh yannumu sehdayta xayla kinni mi sabbataha. Kullinumu elle faddin natanala erkana leh yammara ayat kubeeni faddisinta. Gadda geyni. Gaqaa Abubakar Ali Xanfari. Asakuna Samaral abak sugneh nan training. Axo ak sugneh nan training ta bankee nammayruhu gersitak sugehi. Away wo training kaaduna nammayruhu barrikee magaalal abinal kaha aananaha asaku lowsiskee wo karta xayditte wo keni xeeni yeni xayditte elle yaarigeninna absiisak sugnehi tootamati nan asakuna logi alay kimalay barri xaddolu barri qabaleelal absiisak sugneh asaku kaaduna logi al tataama absiisna abana. Xayduma naf akreeh yaktubeh yammarahinnay ak sugtemi oktekkaaduna wo le mari elle farannanala abak nusugnanoy away kemi awayay Cafar dayloy Cafar cundaneeti. Edde gaxaakwa degree kee master lerri Aydakaa kambiyak widir gubah docorti fano baka ta xaddolu axwaka fuuxa fana 10 sanatah yani hiyan. Aha, 10 sanati. Daddo tekkek, ekonomi tekkek, kulli mili 10 sanati ti kinim sabbatala, inkihi ta xaagigili diggannahay ti baguk eddegaxnahay abana. Dagar ti leh yammaraka ni barolu kadda tacbi away baritto burra tekkek baritto burra disanah yani wacdina amara axsubake madisan. Ey keni in kennaha ti baritto keya tuh gidil in kennaha ken kasak ma, ken ma kasaanay wo hum sabbatala waya cusbo dina federaalak temetehtan barratanihi wo barra dakakan kaaduna tahehi tuh gidili nanu kaaduna ta waya in kehnan. Ti haka tanna liyan dagaritteta. Axtubak baaru caddu tekkek, duma gabahassa goledda le aqsuge mara, taway buraari talo caddala haka kenna yaani. Anu tatrusnah nan farmo Qafar ellenna takkeli, ta lowo ke buraari ke, ti buraari ke ummata lowolu, barri takku, magaala takku, sinnih lowo, lowo buraari ke missat neh haka, cadad kaaduna missat neh heninaha farmo. Gabbo. Tu. Fiiru. Magacay Ibrahim Maxamed Ciisa. Wallahi asawku abah mahesnanitiyay kaartak sugti. Wo ayda kaganal geenihnan tama kaadukuy. Akkel abina laka habnan sugti. Hi wo kaarta kaadukuy. Cimbo cadda kinni missabbatahay. Wo nelli heni, nehi heni, heni, heni kaarta kaaduk. Elle faddin tanal abbanihi. Ummatak kaaduk utkubbanihi. Abnan gilik sugti asak abah mahesnan. Wallahi, ahak duma tekkehtan sidi calo walay, mango yac sugti, mango kaaduk tohite sugti, abah sugtin kaaduk gersi maritek sugti, awe kaaduk laafat abbanihi, le ummata kaaduk Qafar dayro, Qafar cundani takkini missabbatahi, lo abtamay, to duma sugtehta weca kaaduk, mangonnal, anku sele anami, kiballi anu. Talo tiyangeleh yani yan cundaniti inkihi goori luk mangonnal kaadukuy, komitir tikkay haban faddinta talo wabanah wac. Nur raaci kal, bura kamutabi kal, caga caqsi kal abanan faddinta. Hi wo sugtehtan erkannale marihte kaaduk ni erkakay caddoluy. Mangonnal kaddan tacbi sugteh, gersi erkakayte nablehna way kaaduk. Erkannale yani mari, yammari kaadukuy. Jaamicatitte cullihe barta, nanu wo mara alle wayna keno. Hi wo mara kaaduk missal lo yani missabbitehi, to mara kaaduk barsale cangi acuwwi heni. Akah lo iman faddimah yana. Ye anu, inkihtan Qafar ummata kaadukuy. Oyti kaaduk elle faddimnaninal yacenim faddinta. Yey, woginnan kaartay. ይሄ መስመሩ እኛ የመጣንበት እያካለልንበት ያለን መስመር። Xuseen Dardar kiyana. Awak abnama nanu, ummatta ke carwal nuku naharak lownama kafala, elle nawnu wayna han practice hinnama abina elle abana hininina wogiti yaheddenenmi. Awak anu kono yakke yammari yellu keni. Anu supervisor keni keni. Usun cunun ho arah gey heni culelin ke culewanimi isun GPS il macanan macaka. Walcinti yakke kartala katub lehteni natit wag hayne woginna. Tak caddat, ta dala caddat magit takkehtan carwatani, ta karta caddat yana woginna. Wo kartak nuble kala kala carwa kenni gide loway, cadda taka kenni yammara. Awak lista abna cabna. Lista abba hayna gennek nu dirili, esserora abaka, wo ni ummatak tuddir actamak. Faddim mantahtan esserora, questionnaire yakkel daffiseni hinin hiya, wo esserak abna. Awak abna may karta wogitto. Karta cududan kika gufa hiyanama. Cugganinanni gammirractah amari massal cullannihi takke kiidelo yaabah maacisini. Yeey, carwak ummattallo yanama, ummattaka faddimanta dadal rakibo yananteeti. Dadal geenuhu, faddimma yahan budget keenih daffisenuhu, faddintah tenih tan gititte bixisenuhu, ummatta tagit takkeh yanan geyanan faddatinta. Ummatta caddata, ma dumanninal sugne hawak milagu hanna caddotinni. Tamaateh tan faddintah tan milaguku, tabantabs, elle gersinnah nenih nenini, loona rige waka. Kinnin lookak nerigeki, toolo wa caddima le kirarissa faddimah yan budget daffesenuhu, faddintama kadda, inkinaha, cafiyat caddimnal. Gersi dadalak, ummatta takkeh gite yergenik lakal ikirarisanamay, woho kune tanfice. Yeey, erkinna le marakak innama, dagaraktenak biyak yallentena, feeraktena lewan takkeh, aytikabbewan takkeh, intihablewan takkeh, annah yammara, caraddat racisnam hinnaya, dowlat gammil calli geenu, gersi catom marak calli geenuhu, ken lowsisnan faddatinta. Anna le mariddeeni hiyyanan faddatinta. Amari lowwime karacaka tekkekiyi, inkik wo Cafar ummattaka nuksi takke wol cadada inakkeh neni hiyya hinnaya. Tuna curemma faddinta lakmisano cabnamma, erkinna lenum cabnamma faddinta, inih ya safareh yammara cabnamma faddinta, elle teninnala, daagu Cafar ummattaka arximi, sini lemaateh inih yammaraka, naga elle faddintanna ken cokolaka, sin cagid kinnim issabbiti. Na cagidi arxuku, faddimanta tenittan sinni gami cokolaka cabaninna, tatrusa. Salaka. እስቲ አንዴ እንቁሙልኝ፣ እዛ ጋር አንድ ላይ ሆኖ። አንድ ቦታ አስቁማቸው። አንድ ቦታ አስቁማቸው። Muhammad Suleyman Dasta. Cadafakay wallahi awak cabnamay ummattake carwallo macnaha Cafar ummatta caddala macnal takkuhu duma kalah yammara abak sugih heni heni awaya kaadu barsaluku Cafar cundanika inki heni heni hiyya kaskette henihi tabanke kunayro hakka waabi, edakakan biyak sugne wa edakakana biyak elle sugganeh neninnala kaadu wacdi ummatta kaadu macnal lowsisnaggidaha wokkilakah birtak sugneh neninnaha akkel kaadu edakakan kaadu massal, elle faddimah neninnal beyyaha enihi ummatta kaadu wokkilakah kaadu ummatta takah tabisnah neninnaha, tigbaaraha intih akah nableh neninnaha meekitak maacisna woka subxi, woyteluk sugne, logya na samarah kartal, hayyaha enihi hak maacisni. Awaya, elle nin logya cadday, logya caddal kaadu lownu aynah nenih nan ummattalle tanih tanih tan akkababi kaadu kulli numuy isi elle enih enih enikke kaadu lownaggidah ummatta, lownaggidaha akkababi kulli numuy isi kaamaddeh tanih hiyya. Sanaka edde meekittayyihi edden debbayih macnaha lowsis gubatakah heni lowwahaha sarra lowwah heni heni yan saacat kaadu akak yabbleh henikkeki kaadu edden debbayih akah heninnaha abak maacisni macnaha. Tuddeey nummatta beritto caddul tekkeki kalah kaadu geeri dadalitte tekkeki ummattake carwallo waka kiyyana heninimi ummattaka lowo takkeh gide yadgeeni henini heni wacdi macnaha kullimi takkeh gide akak yadgeeni heni wacdi tuka cabanan dacanam. Wacdi saca tekke geerin tekke geerin tekkeki inkihi lowo kak yadgeeni henini heni wacdi. Toh kinnim issabbataha ummatta Berrittu duuruukuy barsa leh tanih tan caynatala le' ummattaakaha heenih heninimi barsaluku asana tabnah ninih nan carwallu barsal caynatala kah takkim faddimtah taninnah yaanam macna. Ay ummattah leh tanih tan tuddaci economic tekkeki kalah tanih tanimik tekkeki wonno hinnamay kaadu disine caynotal tekkeki katama dadalittal tekkeki wonno wonnah tanih tanimili macnaha ummatta leh tanih tan ceelokkak beritte heenihi ay fafa geytah kah tanih taninna kiyyaanama hadafaka. Nanu ninneh linuhuy awcadi ummattatta bisinah gedaha kulli dacaarala ummattatta bisennuhuy ummatta kaadu wokke kello baanah heninih heninikkeli macnah ni ummatta le taninna tamiddigeh inkihi inkih kena kah gufnah heninna inkih kena kah luusisnah heninna ummatta duma le dala yakke sinnih tanih tan dala yakah geddaya henih henih awwacdi nafa le sinni marakah geddaya henih henih awwacdi maca lowoku rikena tiracak tanin deccimtah. Asana taawah barsalennala lowoku rikena tirace waytah gedaha ummatta elle gendah henih henih nan ummatta kaadu ne astene gedukuy kaadu nanu barsaluku ken elle geyin waynah henih nan caalatata lowoneh raacisaanah heninimiki lowoneh elle baddacisoon waanah henin caynatal kaadu kenne kaadu geysisakay muntafic kaadu leh tanim kaadu kena kak berisakay too caynatala kelluusisnahay nun tonnal kelluusisnahay oson kaadu tonnal ne kaadu arxibisaanama kena serra macna. ስሜ አይቸው ገስጤ ወልደ ማርያም ይባላል። ከማዕከላዊ ስታትስቲክስ ቅርንጫፍ የቴክኒክ ኃላፊ ነኝ። በአሁኑ ሰዓት ዞን 5 ሰምሮቢት ወረዳ ተመድቤ ልሰራ ያው በዝግጁ ላይ ነኝ። የቴክኒክ ኃላፊ እንደመሆኔ እንግዲህ ያለውን ቴክኒክ የምንላቸው የጥያቄዎችን እና በዚህ በ electronics data collection system ኡን ነው አጠቃላይ የሚሰበሰበው ለአራተኛው ህዝብና ቤት ቆጠራ። እንግዲህ እንደ መጀመሪያነቱ በ electronics data collection system ያለኝ active አረጋለሁኝ። ሰልጥኛለሁ። የሰለጠንኩትንም በምድር ላይ ያው በተሰጠኝ ኃላፊነት ወርጄ ስራዬን በትክክል ለመስራት ያው ዝግጁ ነኝ። አዎ። የማስተላልፈው ነገር እንግዲህ ያው የአራተኛው ዙር ህዝብና ቤት ቆጠራ ያው በመላ ኢትዮጵያ የሚደረግ ነው። ይሄም ቆጠራ የሚደረገው ከመጋቢት 30 እስከ ሚያዝያ 9 ነው። ከ26፣ 27 እና 28 በትክክል የተመደቡልን የቆጠራ ቦታዎች፣ ቆጠራ ቦታ የምንለው እኛ የምናካልልበት ከቆጠራ ቦታ አንድ የቆጠራ ቦታ የሚባለው በከተማ ከ150 እስከ 200 ቤቶችን የያዘ ሲሆን በገጠር ደግሞ ከ100 እስከ 150 ቤተሰቦችን ይይዛል። ይህንን ደግሞ ይህ ካርታ ማካለል የሚጠቅመው ምንድን ነው? ህዝቦቹ ሳይቆጠሩ ወይንም ተደግሞ እንዳይቆጠሩና ሳይቆጠሩ እንዳይቀሩ ነው። አሁን delineation የሚባለው ማለት ነው። አሁን ካርታ እያካለልን ሰዓት ላይ ነው። ካርታ ማካለል እየሰራን ነው። አንድ እኮ ተቆጣጣሪ በስሩ ሶስትም አራትም መረጃ ሰብሳቢዎች ይኖሩታል። ከዛም በላይ ደግሞ እኛ ቴክኒኮች ያለውን activity እንሰራለን። የቆጠራ ቦታችንም ተመድቦልናል፣ አውቀናል። ያው የማዕከላዊ ስታትስቲክስ ሰራተኛ እንደመሆናችን መጠን ማለት ነው። ሁሉም ነገር ተዘጋጅቶ አልቋል። ለህዝቡም ማስተላለፍ፣ okay፣ ስለ አካል ጉዳተኞችም ከአካል ጉዳተኛ ፌዴሬሽን ማህበር መጥታ እህታችን ስልጠና ሰጥታናለች። እንትንም ውስጥ አለ፣ ስልጠና ውስጥ ማለት ነው። አካል ጉዳተኞችን የዚሁ በአራተኛው ህዝብና ቤት ቆጠራ የ census ስራ ያው ለእንትን ለማለት ለማካተት የተደረጉ መጠይቆች አሉ፣ የተዘጋጁ መጠይቆች። በእነዚህ መጠይቆች ውስጥ አንድ ቤተሰብ ውስጥ ካርታህን አካለህ ከጨረስክ በኋላ፣ listing ሰርተህ ከጨረስክ በኋላ ሚያዝያ፣ I mean መጋቢት 30 ላይ በሚጀመረው የህዝብና ቤት ቆጠራ መጠይቅ አንድ ቤተሰብ ውስጥ ያው የአካል ጉዳተኛ መኖር አለመኖሩ ተጠይቆ ለእያንዳንዱ ለሚመለከተው ቤተሰብ ጥያቄው ይቀርባል። እና ስለዚህ ምንድን ነው የምለው እንግዲህ በመላ ኢትዮጵያ ለሚደረገው ለአራተኛው ዙር ህዝብና ቤት ቆጠራ አብረን ማለት ከፍተኛ አስተዳደሮችም እንዲሁም ደግሞ የተለያዩ አካላት ህዝቡም ጭምር በምንሄድበት ቦታ ትክክለኛውን መረጃ እንዲሰጡን፣ ሳናበዛም ሳንቀንስም ትክክለኛውን መረጃ ይዘን ለሀገራችን ይሄ ምንድን ነው ፖሊሲ የሚነደፍበት ነው። አስፈላጊ ኢኮኖሚም በማህበረሰቡም እንዲሁም የተለያዩ እንትኖች ይመጣል ከዚህ እንትን በኋላ ማለት ነው። ማግኘት ያለባቸውን ነገር ህዝቦች እንዲያገኙ ነው። መንግስት ፖሊሲ የሚነድፍበት ነው። የተለያዩ ማህበራዊ ሚዲያ እንትን እንዲልልን እንዲያቀርብልንና በስነ ስርዓት ያለውን መረጃ ማለት ነው። መረጃ ሳንዘልም ሳንጨምርም በትክክል ህዝቦቻችንን ለመቁጠር ተዘጋጅተናል። አመሰግናለሁ። እያስረዳቸው ነው ታውቃለህ። ይሄ የክልሉ ቴክኒክ ክፍል ኃላፊ ነው። ይሄ በዚህ በኩል ያለው ሽርጥ ያደረገው ነው ወይስ?